DEF CON 1 Ciao a tutti ragazzi, benvenuti con questo nuovo Sky Wars insieme a... Ok? E' Alix che inizia così, dai! No, non c'è Alix Vabbè Siamo in compagnia di Draus e Paolo Ruffini Non sono Paolo Ruffini Io sono Luca, basta, ciao Allora Fai film del cazzo lo sai Ok Non è vero, i miei film sono bellissimi Ci ho fatto cadere uno, minchia so pro No sei hacker, è differente Oh Draus forse attaccati, attacchi Io mi sa che sarò il primo a morire Oh Paolo, ciao Paolo Dove... Ah ma è vero siamo tutti accanto Ma è forza Oddio no Non cadere, non cadere Ok, vai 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 Se mi fai cadere non sai quanto mi cazzo eh Oddio qua c'è uno che spara cose Oh tizio, stai calmo Io sto facendo pure Nooo, per poco non lo facevo cadere Draus vieni qua Ok ok fermo, fermo Che cazzo ha combinato Draus Cerchiamo di mangiare i pezzi di legno io Vai vai forza forza E dovete attaccarci da coso? Da... Mi ho fatto cadere uno dai Sono il meglio io dai Mi sei più meglio assai Dove è Paolo? Eccolo Paolo C'ho anche quattro mediterate Aspetta, aspetta, aspetta Dio se funzia No qua sotto non si può andare Ok Tanto non c'è... no no Allora... Allora... Io accanto non ce ne sono Quanti siamo rimasti? Siamo in quattro? Ok perfetto Ne manca uno che è laggiù Io mi sono fatto tipo una culla qua Guardate che bello Anzi ora mi costruisco una casa Ci faccio una serie qua Allora, andiamo Si, si fa tutta la serie nello Skywars Faccio la casetta Quelli lì in Skywars Aspetta C'è una crafting table C'è una crafting table Mi voglio fare una porta C'è una crafting table Allora, uno è da sotto C'è solo una ce n'è Eh, così C'è la crafting table Raga, io vado da Mazzaro Poi non so voglio È una cosa che non ha mai fatto nessuno questa qua No, no, non c'è andare Non c'è andare Mi devo fare... la casa io Ok Il pavimento come lo faccio? No, Drowse non ti met... Ti metti in mezzo, scusami Eh, Drowse Guarda, non sai cosa rischi eh Mi fa incazzare Ok, basta C'è da metterci la porta Questa è la mia casetta Allora, il tetto No, ho finito la legna Ah, no, ce l'ho la legna Raga, mi sono bloccato io qua Come ti sei bloccato? Non posso più salire Dove sei? Devo andare al centro Veloce prima che ci arriva quello E vabbè Ma che significa se ci arriva? Comunque non ce l'hai la legna Te hai qualcosa da costruzione No, l'ho finita Ecco, Drowse Vabbè Te la scuta addosso Dai Sì, siccome mi arriva, vero? Sì C'è quello che è già al centro Drowse, non serve un cazzo Aspetta Tanto morirà lui Vai, sabbia Ok Vabbè Sentite, fate quello che vi pare E intanto mi faccio la casa Ma che cazzo Ecco, ho visto che la sabbia serve Che cazzo stai facendo? Non stavo scherzando Oddio Allora No, ho finito la legna, vabbè Vai, ci vanno di pietra Ma qualche zia ci sta guardando Sì, diremmo che cazzo stanno facendo Esatto Oddio Dai, perfetta Perfetta, via E' ospitale, dai Oh, che stai facendo? No Ma che cavolo fai? No, vabbè Ha il suo stile, diciamo Oh, sta cercando di colpirmi Attenzione Allora No, ora qua ci casco tantissimo io A posto Oh, ma Lo uccidiamo? Facciamo finta Come ci arriviamola? Cioè, questo ci fa cadere ora Ah, non lo so Serve una tattica Serve una tattica Ok, allora abbiamo perso quelle tattiche No, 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 no Allora, andiamo al cielo tattica Ci possiamo avvicinare Eh Esatto Eh, Paola, mamma mia No, no Ok, ci avviciniamo E praticamente ci buttiamo nella acqua Aspetta, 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 aspetta Aspetta, aspetta, aspetta No, no, dai, sono pure io Non mi posso far buttare giù così, eh Vabbè di quanto è duro Vedi, era amore sub No, no, dai, no Oddio, cos'è successo? Aspetta Si ci buttiamo nell'acqua No Eh, è quello che ho detto io, eh Aspetta, aspetta, aspetta Oh, io ho finito i blocchi Ma vangolo, cazzo Io ho una mira perfetta Sì Oh, ecco Nooo, l'ho finita Vabbè, ci ho tentato E mo? Eh, mo so, cazzo Eh, aspetta Non ce n'hai un blocchi da costruzione Io ho... Sì, ne ho 40 Te li butto No, no, ci vuoi che... Madonna Buona fortuna Vai, vai Tranquillo che ti guardo alle spalle Sì, ma vieni insieme a me Che dobbiamo ammazzare al posto Sì, sì Ma la buona me la adoro Vabbè, te la butto lì Ce l'hai dietro Perché tu vieni... No, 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 no Oddio, attento che c'ha le palle Viagli... Che cazzo Vabbè Te l'ho preso fuoco No, no, no Mi sono buttato di sotto Non ce l'ho... No, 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 no L'acqua, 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 no Ok, non ce l'ho fatta Oh mio Dio, che culo ho preso l'acqua Ho preso l'acqua Oh Paolo, non farti... non morire Eh, no, tanto mi aspetta questo qua, eh Dimmelo se tappa l'acqua Che almeno mi attacco da qualche parte No, sto cercando di ucciderlo però Ah, ok Emerald, come hai fatto a cadere? Cioè, a bruciare lì nella lava, dai Perché l'hai fatto? Quello era un suicidio, perché l'hai fatto? No Guarda come cerca di buttarmi Raccontaci i tuoi problemi, Emerald E che ne so? Uccide uno spade in diamante su un tratto quello là Cosa c'è che non va nella sua vita, Emerald? Io ho una spada schifo, sì Perché l'hai fatto? Oh, io fra mezz'ora magari sono arrivato su, eh Oddio, siamo... Ma sbaglio o nelle versioni precedenti di Minecraft si saliva più velocemente? Eh sì Madonna Eh no, non sbaglio È una palla Fammi salire e poi combattiamo No, non ti faccio salire Io voglio vincere Dobbiamo combattere, realmente Finalmente Morcia all'America È al burro fuso Non mollitemi Sono ancora viva Aragosta e la cena Aragosta e la cena